Orangnya nggak bisa ngomong, jadi namanya si Pego aja. Ya, makasih. Naik motor dia. Kaget tidur, kaget nangis. Weh, bom bom. Weh, bom, halo guys, gitu bom. Masuk YouTube. Hey. Ya nangis. Eh, rapi bu. Ayo, ayo.